Ayirradunna ayirradda daa''ataasinenke Sidaamu Miidiy Neetworke SMN Televizhiinenni Sidaamu Dagoomu Qoqqowu Mootimma albillitte hiittoonni kaajja hasiissanno woy haja la'anno bissawiinni, dagoomuyiwi, mangittewi hattono babbaxxino bissawiinni marichi agaramanno konne qoqqowo guutinohanna guulinoha assate yaanno minni illacha tunge kowiicho stuudiote hasaawa assinanni hee'noommo yaate. Hanni aantaata kayinse hasaambummoro. Garaho, duuchareeti kayinsanni hee'noommohu wona eote aana qummi assinummonte gede hasaawu kakkayinsummonte gedena xaano bilchaatino Sidaamu qoqqowo kalaqate isilanchu rosi hasiisanno. Korkaatuno anfummonte gede rossino daga babbaxxino rosuyi fullakkino daga babbaxxino gobba Awuroppaho la''a dandaatto, Afriku giddo la''a dandaatto jawa wotto wortinori jawa qarranna mitiimma tirtino fullahaano kalaqama dandiitanno. Itophiyu giddono la''a dandiineemmo. Sidaami giddono babbaxxino fullahaano kalaqama dandiitanno. Makkiteeti? Rosseeti. Rosinohu beetti woyi rossino beetto woyi rosino qansichi hee'riro mitte gobba lossate jawa qeecha afirino. Sidaami giddo haammata fullahaano rosuyi bilchaattinori kalaqanturo Itophiyahono jawa kaa'lo assa dandiitanno. Hakkii gamba yite ka'e jawa biiffino gobba kalaqa dandiinanni daafira rosu silanchimma woyi isilanchu rosi hee'riro mittu qoqqowi kaajjado qoqqowo ikka dandaanno yaa dandiinanni. Danchaho, rosu ayino afinonte gede lophote xintaho. Miinja, latishsha, wona hasaambayimmore baala guuteho assaahu rosohona. Rosu silanchimma tini Tophiyu qarraati woy Tophiyu giddono jawa bolbolle no rosu isilanchimma widoonni. Kayinni Sidaamite woy Sidaamitte assine abbineemmo woyte Sidaamu giddono albillitte rosu widoonni taala hasiissaworichi haammaturichi no. Roso, bude, balchooma, afoo mitte amande kayisa dandiineemmo yitaati nooe. Korkaatuno bude lossi'rattohu rosunniiti, borreessoottohunniiti, bude tareessattohu daggaa ilamara. Wole laitto, afoo laittoro umosi Sidaamu afii rosu giddo Sidaamu afii mageeshsha bashiidino woy yinummoro haammataricho kayisa dandiineemmo. Sidaamu daga qoqqowunni sharrantino woy qoqqowunni ajinokkirichi sharrantinohu afiise, budise, balchoomise, wodhose, seerise jawaate woy albillitte kalqete deerri qara fulinoha assateeti sharrantinohu. Afuuno hakko bikkinni hanni balaxote rosi mine la'a dandiineemmona keejete yineemmoha la'a dandiineemmo. Xuka afi'rino manni rosaahu mare keejeteeti. Keejete kayinni Sidaamu afoo diuyinanni, Sidaamu afoo dirosiinsanni. Afuunnire haammatare kayisa dandiinanni. Afuu Sidaamu afii ma gari hare dayi, ma garinni babbaxxitewo baga qaafayi qaanfanna dayi yitawotera kayinseemmo ikkiro haammata garaati. Sidaamu afii lophosino lowo geeshsha bilchaattinotano ikkituro kayinni mommoddonna mottonqe heedhanno garaati laa dandiineemmohu. Sidaami giddo afantanno biddishshuwa hara dandaatto, woraddate noo borrote minna hara dandaatto. Mageeshshi mannaati Sidaamu afoo Sidaamu afoo borrote horonsi're babbaxxitewo sanadda qixxeessanno, babbaxxitewo rippoortete yinanniricho ikka dandaanno, babbaxxeworichono qixxeessine shiqinshanniri dagate hakko horonsi'rate ragaa noorichi gade maa labbawo yitaata la'nummoro lowo geeshsha laanfe noo gedeetina afuunniwa dangammora alba kayinni isi rosu hiittooho yitawotewa gundayi ha'nummorootina isi rosu silanchimma wona mitto kaajjado qoqqowo kalaqate rosu silanchimma hasiissanno isilanchu rosi hasiisanno isilanchu rosi xa hiittoo gari harayi no isi gobbate deerrino la'nummoro hiittoo harayi no fonqolo hee'rawo babbaxxewo garinni tonaa lame kifile fonqolo hee'rawo tonna tonnete kifile fonqolo hee'rawo sette kifile fonqolo hee'rawo konne fonqolo rosaano uminsa garinni xiinxaabbe uyinoyinsa ikkado roso adhite Fonqolohono mitturicho mimmituwi la'ukkinni umonsa dandiite rossanni no yinannita kayisa dandiineemmo. Maahoye, danchaho. Rosuyita kayinseemmo woyte Sidaamu giddo haammaturichi rosu widoonni taala hasiissaarichi no yitaati nooe. Korkaatuno wonate kayisoottona ministire woy maatirike woy intiraanse daggaa woyte ooso dhukinsayti sa''a hasiissanno kifiletenni kifilete woy aantawo kifilera sa''a hasiissannohu dhukinsayti woy giddonsa noo egennoyti woy busulleeti rosu busulleetina umonsa woy hatti rosi mini woy hakku rosi mini umonsa bashiiliyo assate woy umonsa luphiima assate duucha yannara fonqolu mooramawo akati no. Hakkii saeennano goco gorrine booto gorrine Roore yannara ministiri daggawo yannara booto gorrineenna goco gorrineenna fonqolsiissawori no fonqolsiissawori no supervayizerootu no ittayi aggayi findiriikkayi mito woyte malse babbaxxeworicho uyineenna kifilete kifile sa'awo harinsho noona kuni kayinni mooru rosu isilanchimmara Qodu dhibbaati yaa dandiinanni. Garaho, duucha woyte la'neemmo wona kayisittonte gede fonqolu rahaa woyte babbaxxewo garinni qinaawo assitawo rosu giddo uurritawoti babbaxxewo komitta heedhawo, supervisor heedhawo, babbaxxeworichi heerawo. Fatana fonqolo moorsiisate dodantawo gari heerawo mito mito rosi mine duuchawa ikka hoogiro mitu mitu rosi mine. Kayinni hakko dodammintenni bire roso rossu woyte chapter one yite woy fooliishsho mittete roso rossawo. Mitte mittenta babbaxxitewoti rosu rayi no, dani no. Mitte mittentera fooliishsho mite woy chapter one yite ka'e roso rossino. Mitu chapter 12te goofaho, chapter 12, chapter tonnete fooliishsho 15te goofaho rosi hee'ra dandaanno, fooliishsho tonnete honsate goofaho no. Mitte fooliishshonni 12te noo yannara tini supervisor wona fonqolu yannara moorsiisate dodantahontenni roore hakko kayinni roso ma gari harayi no rosu rosiisaanchu yannasi adhe ma yanna mageya rosiisayi no. Ooso kay rosiisaanchu yiinota mageya macciishshitino. Ooso gama rossaa woyte wo'manti taalte ontawo beetti mitte kilaasera rosaaro mageehu rosay no? Mageehu gobba wona irafte fuleyo woy fooliishsho fuleyo ragaa gobbaa gate hariyo? Yitawota towaata hasiissanno. Korkaatuno fonqolo moorsiinsara dodammantenni roore fooliishsho mitete chaptere mitte hanaffu waro jammarte hanaffe hanaffe rosu harinsho maa labbawo? Roso mageya adhitayi no? Rosaano ma garinni insa insawa hasaabbawo? Mittu ontu waaxu hee'ra dandaanno, babbaxxeworicho assignmente uyinayinsari hee'ra dandaanno, babbaxxeworicho hee'ra. Kuri harunsatenni roore fatana fonqolo moorsiinsanni. Kuni kayi fonqolo moorsiinsannihu rosaanono shaate ragaati. Rosu silanchimma dirritanno. Kayi rosu silanchimma dirritino baattora kaajjado qoqqowo kaajjadu qoqqowi sufame hee'ra yaa lowo geeshsha mitiinsarichooti. Kaajjado qoqqowo kalaqate wona yinummonte gede silanchu rosi silancho rosino qansicha afi'ra hasiissanno. Maahoyye kowiicho lede xaaweemmorichi marichooti lawaahe? Rosuricho kakkayinse hasaambanni hee'noommona kayinni albillicho massa hasiissaati foonqe foonqete gari kayinsoommo kayinni albillicho rosu silanchimma guuttinota assate haaru qoqqowi giddo maricho assa hasiissawo yitaata kayinsummoro dancha lawaaena umihunni haja la'a bissa rosu biddishshira widoonni heedhaarino ikko albillicho biddishshu umosi dandee biiro ikkaa woyteno woy umosi dandee kaajjado ikkaa woyteno haammataricho loosa hasiissawo. Lawishshaho rosiisaano bayicho baala rosiisaano iillisha hasiissawo. Rosu mine foonqe heedhara dandiitanno. Lawishshaho mittu rosiisaanchi lame sase roso mittee xaadiseeti rosiisaahuna hattoorichino mito woyte rosu handaari lainohunni qixxaawo fulle loonseemmo woyte rosu minna marrena kunirichino taala hasiissawo yitaati nooe. Layinkita kayinni jajjabba olluubba heedhara dandiitanno. Lowo geeshsha jawu jawa manna kiirote amaddino olluubba heedhara dandiitanna lame sase rosu mine iillinshayi gara woy sase lame rosu mini hakko hee'rawo gede lowo geeshsha rosu tuqishsha hasiisawo. Tuqishsha assa hasiisawo. Wole kayinni rosaano uminsa babbaxxewo yannara la'neemmo woyte rosaano arro arro hawadolla rossawo mito mito woyte bunu dogaansa harinsho noona togoo ikkito hee'ra dihasiissawo. Korkaatuno qoqqowo konne kaajjado assinannihu Sidaamu daga halanturooti kaajjado qoqqowo kalaqa dandiinannihuna rosaanono kaajjite rosonsa rosa hasiissawo. Rosu silanchimmara rosaanote maate jawa qeecha godo'litanno. Togo yineemmo woyte rosaanote maate rosaanonsa rosu minira sokke calla eweli hiikkira harino yiniro rosu minira harino yine calla agura dihasiissanno. Hariro mama harino maa rose dayitto rosu mini daanno woyte amano xa'ma hasiissanno beettose mama rosse dayitto mama rosse dayitta hiitto maa rosse dayitta hoshsho hiittoote teoti mayi xaaddo yite xa'ma hasiissanno. Korkaatuno maatete qeechi luphiimaho. Korkaatuno maate hasaawa hasiissanno. Maate hasaabba woyte oosose rosiisidhanno ooso ledo callaati maate hasaawa hasiissasehuna rosiisaanote ledo baxxewo xaadooshshe assa hasiissanno. Wolu garinni beettise woy beettose ledo xaaddawo xaadooshshi noo gede hee'reenna maate mama rossuro hiittoo roso rossini daggini maate xaaddinori yitawota rosaano afidhanno noo gede hee'reenna wole ragaanni haawiittote rosiisaanchu ledo xaada hasiissanno. Rosu mini murrichi ledo xaada hasiissanno. Hiittooti beettonke sonkanni hee'noommona isi hakko daye roso harunsayi no? Akatisi hiittooho? Rosu aana noo akati hiittooho? Wona hatto gede bunu yannara xa tenne bunu hee'rawo qarqartora bunu yannara rosaano rosonsa mereero murtaare hee'ra dandiitanno. Rosu mine martukkinni mini fulte hadhaa rossaa yinanna marte ka'e babbaxxewo dikko dikkidhe babbaxxewo gari hosse hawarro daftaransa adhite rosu daggino gede ikkite labbe daa dandiitanno. Konnira harunsa hasiissanno, maate assine harunsa hasiissanno. Rosu mini deerriti noo gede heedheenna supervisor wona supervisor wona kayinsoommo babbaxxewo garinni roso fonqolo moorsiisatenni roore mitte mittunku rosi mini supervisor rosu harinsho aana nooti laafa midaad maati? Rosaano mittu rosiisaanchi Aanno hedo adhiturooti rosaanono gumaamma ikkitaahu. Rosiisaanchu rosiisaanchunna rosaanote xaadooshshi bilchaatinoha ikka noosi. Konnirano deerru deerrunkunni rosu mini murroota ikka dandiitawo, supervisor ikka dandiitawo, mitte woy zoonete rosu biddishsha ikka dandaanno, qoqqowu rosu biddishsha ikka dandaanno. Deerru deerrunkunni harunsa hasiissanno. Korkaatuno rosewo qansicherooti mitto kaajjado qoqqowo wona hasaawinkera qaru illachi kaajjado qoqqowo kalaqate mittu mittunku handaarinni agaramaari maati tawatiraati. Ma dancha rosuita haammataricho kayinse firfirsine hasaamboommona aantaata la'nummoro rosonna afoo lainohunni budenna balchooma lossa lainohunni haransine kayinseemmona wona eote xawisate wo'naallummonte gede Sidaamu daga sharranteehu umi qoqqowo qoqqowunni ajewokki bikkinni afoose lossi'rateeti. Mittu afii anfummonte gede lophawo ilamawo lophawo reyanno. Gobboomu deerri la'nummoro Gafaatinna Zaye yine dagahu afuu reyote deerra iilleyotaati dhaggete la'nayihuna. Gara mitte daga mitte daga ilantawo, mitte dagahu afuu ilamawo, lophawo, reyanno yinanni. Togo yinanni woyte mitte dagahu afuu ilamahu mitte daga kalaqante afoo afoonke yite hasaabbu afuu ilamino yinanni. Afoo hakkoye coyidhawo daga ilantayenna bilchaatisidhayi harisidhawo woyte hakku afii lophino yinanni. Hakku afoo coyidhawo daga afoo hakkoye habbe babbaxxewo korkaatinni woy wolu afiinni farqante hakkuyi afiinni xooqqawo woyte afuu reyanno yinanni. Garaho. Maahoye, kunirichino lowo geeshsha illacha tungayire ikka hasiissanno yitaati nooe. Hanni xaphooma Sidaamu afoo la'no. Sidaamu afii widoonni Hawaasi Yuniversitera ikko TTCra ikko babbaxxewo basera loonsoyirichi noona kayinni ikkadohoyya yinanni woyte di''ikkado. Haaru qoqqowira ikkadimmasi buuxa hasiissanno woy ikkadimmasi jawaattinota ikka hasiissanno yitaati nooe. Korkaatuno afuu mitte dagara ayimmate xawishshaati. Afuunniti bude xawisi'nannihu, afuunniti balchooma, afuunniti wodho, afuunniti ji'la wi'la amanyoote amuraate wole dagara iillishi'nannihu. Wona hasaambeemmore baala miinja, investimente ikka dandaanno. Babbaxxinoricho loonsoyire afuunniti xawisi'nannihuna duucha woyte afoo lainohunni laote mitiimma dagate giddono no, haja la'anno bissa giddono no. Korkaatuno korkaatuno Sidaamu afii loosaahu cirretenni woy hookkote kayise kolishshu wayi geeshshaati callaho, ninke konnirichira illacha tuga dihasiissaanke yitaati afoo fushshine coyi'ra hoongiro hedote mitiimma woy hedote laooshshu mitiimma no. Tini albillitte taala hasiissanno yitaati nooe. Afuu mittu Ingilizete afii no, wolu afii xa Itophiyu giddo haammatu afiiti noo gedeeti xiinxallaano xawissaahu. Afuu kayinnina afuu sayinse yitawo gari afuu baalunku taalo yitawo. Korkaatuno ani hedeemmorichi hee'rawo, hedeemmoricho afii'ya xawisa danduummo geeshsha Ingilizete afoo coyi'raahu Ingilizete afiinni giddosi noore foniisita xawisire woleho ku'laaho ikkiro Sidaamu afiinnino ani hasiroommorenna afi'roommore giddo'ya noore macciishshaminoere hagiirre ikka dandaanno, dadille ikka dandaanno, ku'laato ikka dandaanno. Kuri xawisireemmohu afii'yanni xawisa dandii, afii'ya hakku xawisa dandii geeshsha afuu baalu taaloho. Xa wona laooshshu wirri kayisootto, duucha woyte laooshshu aana qarru no. Korkaatuno woy Ingilizete afiinni Amaaru afii ajjo gede assine la'nayirichi no. Ingilizete afoo coyi'raahu Amaaru afoo coyi'raahu Ingilizete afiihunni ajjo gede assine la'nayihu no. Woy Amaaru afoo coyi'raahu Oromote afoo coyi'raahu Amaaru afii coyi'raahu ajoo gede. Hattonni Sidaamu afoo coyi'raahu woy Ingilizete afii coyi'raahunni ajoo gede, Amaaru afii coyi'raahunni ajoo gede. Togoo laooshshi hee'ra dinosi. Korkaatuno afuu mittu manchita sokkasi sayisa dandii geeshsha baalunku afii taalooti yitanno sayinse. Kayinna konni ka'nohunni rosatenna woy afoo konne busulsi'rate, afoo bilchaatisi'rate noo laooshshi dirrinoha ikkatenni babbaxxino garinni xa rosu borro rosu minnara marte la'a dandaatto. Babbaxxitinota woraddate giddo marte la''atto. Sidaamu afiinni roso rossanni no wole Wole borreessi yiittoro borreessitanno, Sidaamu afiinni woy heeshshonsa dhagge borreessi yiittoro borreessammete jirte mottonqe nookkiha, coyidhaa woyte mottonqe nookkiha, coyi'ra yaatto woyte baadillichote wo'mu wo'ma coyi'ra dandiitanno, borreessano dandaa dandiitanno. Kayi quchuma higge daatto woyte lowo mitiimmaati noohu. Borreessa didandiitanno, borreessamme didandiitanno, wo'mu wo'mano ikka hoogiro sa'e sa'e la''atto woyte coyi'rate aana mitiimma no. Sidaamu afoo coyi'ratto woyte wole Wole qaale karte coyi'rootto gede assite heddanno. Korkaatuno bire hunda woy noo laooshshi ikka dandaanno, woy ikkitino mitiimmanni woy babbaxxino garinni roso rosu konnira illacha tugate hoogatenni wole calla roso rossay iso rosa hoogate ikka dandaanno. Maahoy, kowiicho lede xaawa hasi'reemmorichi marichooti lawie? Wona afuu bolbollere kayisootto. Sidaamu afoo laitto woyte waheeleerichi no. Lawishshaho, ani ate Tseddeqe yee woshshe hobbaatella hositto yuummoro dawaro qola hasiissaahehu hobbaatella hosoommo, baraaralla hosoommo yaa hasiissae. Beroorichi hiikki hobbaate hositto yee xa'mummohero Salaamella soommo at least bero kooichira maroommowa biyansi togoorichi xaadinoe. Biyansi Amaaru afiino, at least Ingilizete afiino, Sidaamu afiino mitte waheeliyo yine wo'ma woyte woradda fulleemmo woyteno ikko quchumu giddono mannu garuyi ortese agadhino gari, maafudase agadhino gari, garuyi fidalse borreessamesi jirte agarino gari afoo coyi'rate harinsho lowo geeshsha bashiiltinota dikkitino. Kunirichino albillitte taala hasiissanno yitaati nooe. Wonanni balaxote rosi mini woy keejete ledo amadisiise haammataricho kayinsoommo, anino kayisoommo, atino kayisoottona anga ajjewo manni mangittete rosi mineeti rosaahu. Duucha woyte la'neemmo woradda fulleno loosu hajannino la'neemmona woraddate loossawo. Woraddate kayinni mittete kayise shoolete geeshsha Sidaamu afiinni uyinanni babbaxxewo rosona ikkollana Keejete woy balaxote rosi mine quchummate anga bati'rino manni woy anga lowo geeshsha jawa ikkino manni rosiisi'ranno rosi mine Sidaamu afoo garuyi ortesi agadhino gari rosiinsanni woy rosaanote uynannita xa'mo mittu mittunku dagate xa'mooti. Dagano huluullantanno xa'mootina albillitte taala hasiissanno yitaati sokkote gede heedhannonke. Xa quchuma konne Sidaami qoqqowi quchumi qara Hawaasa qaru quchumi Hawaasirano la'a dandaatto. Wole quchummano heedhanno. Babbaxxitino quchummano Sidaami giddo worada woradatenni alba fultu muli kawa fultu quchummano heedha dandiitanno. Woradi woradaho quchumma no. Quchummate giddo wona yaatto gede woy hallanyu rosi mine woy gillete rosi mine yineemmowa marre la''a dandiinanni. Gillete rosi minnara Sidaamu afoo mitowa uyitawo mitowa uyitawokki gari no. Hawaasi quchumirano giddo laittoro mitowa roso uyinanni gillete rosi mine togo yineemmo woyte Zero, Nursery, UKG yinanniri babbaxxitino rosi minna no qaaqquullu daaimu hoshsho hossaawa. Hakko marte la''atto woyte Sidaamu afoo rossinokki daafira Rossanni noohu wole wole afooti woy Ingilizete afooti woy Amaaru afootinna hattono wole wole afooti. Sidaamu afoo borreessa didandiitino, Sidaamu afoo coyi'ra didandiitino, insa woy ilamansa Sidaama ikkitino, kayi borreessa coyi'ra didandiitino. Dandiitino, dandiitukki heedhe rosonsa rosse hadhawo, albillicho hadhawo, yuniversite hadhawo, maassante daggawo, gaamantawo, gaamante qoqqowinsara dagge loossawo. Qoqqowinsara dagge loossahu qoqqowu afii qoqqowu afiisiiti looso loososi owaantesi aanno. Kayinni wona rosinokki beettooti, Sidaamu afoo rosinokki beettooti, wolu afiinni fullahe harino, hare daanno, gaamamawo daye qoqqowu Sidaami qoqqowira daye gaamamawo, dagasira owaante hiikkuyi afiinni aaraati? Loosuhu afuu Sidaamu afooti Sidaami qoqqowira. Hakkoye loossawo woyte kayinni wona rosinokki beetti, Sidaamu afoo rosinokki beetti qoqqowu hakkuyira ku'laatu babbaxxewo handaarinni daga daggawo isiwa. Hiikkuyi afiinni owaante aannoyya? Tenne seekkine la''a hasiissanno. Korkaatuno afuu mittu wona hundi ka'a hunda ronsarete keejete yuniversitete babbaxxino roso uynanni woyteno Sidaamu afoon hakko assiisa baxxinohunni quchummate Sidaami giddo afantanno wole quchumarano ikko konni Hawaasi quchumirano daaimu hoshsho ikkitaawa ikka dandaanno, hallanyu rosi mine ikka dandaannona Sidaamu afii lowo geeshsha diloosamino garunni looso loonsanni dihee'noonni. Kuni kayi ga'a hattee ilamarano mitiimmate. Hatti ilamano woleho owaante aa didandiitanno. Konni daafira loosama hasiissannositat kayisa banxeemmo. Mittu kayi xa jeefote kayinseemmo hedo dhaabbatu miidiyi hasiisanno woyi dhaabbatu miidiyi dhaabbatino miidiyi hala'lino miidiyi hee'riro Sidaamaho woyi Sidaami qoqqowira haaru qoqqowira kaajjado babbaxxewo fullahino qoqqowo babbaxxewo garinni bilchaatino qoqqowo kalaqate dhaabbatino miidiyi hasiisanno. Dhaabbatino miidiya assitawoti dagate babbaxxewo garinni heedhawo handaaru handaarunni ogimmate fullakkino dagaatina dhaabbatu miidiyi hee'riro babbaxxeworicho owaante aa dandaanno kaajjado kaajjado qoqqowira kaajjadu miidiyi hee'riro babbaxxinoricho kalaqa dandaanno. Maahoyye danchaho tuqu xaadooshshire kayinse hasaambammoraatina isi tuqu xaadooshshi mayimma la'nummoro dancha lawaae. Tuqu xaadooshshi maati yitawotera dangeemmo woyte tuqu xaadooshshi yaa dagatenna mangittete mereero hee're halaalsaho yaate woy mereeri farci'raanchooti. Lawishshaho lekkate kaase godo'le la'neemmo woyte lame gaamo heedhawo lamenti godo'laasine heedhawo lamente gaamotina mereeroho kayinni daanyu no. Kawano ikkikki ka'ano ikkikki faawule loosantawo woyte halaale farci'raeti godo'le goofimarchu geeshsha gumulsaahona hakko bikkinni tuqu xaadooshshe la'neemmo woyte roorenkanni elektiroonikisehanna pirintete miidiya woy borrote miidiya la'neemmo woyte halaalsate amanyooti ledooti tuqu xaadooshshi wo'ma woyte loosawo yaa dandiinanni. Mittu miidiyu tuqu xaadooshshi mitte gobbara lowo geya hasiisaarichooti. Sa'e sa'e tuqu xaadooshshi iima babbaxxinorichi kalaqama dandaanno. Lowohunni kayinseemmorichi xa lawishshu gedera tuqu xaadooshshi haammataho. Social media yinannihu hee'rawo, online media yinannihu hee'rawo, print media yinanniri hee'rawo. Broadcast media yinayira. Kayi kuri social media, print media yinayirinna online media yinayiri baxxinohunni wedellu illacha tugge horonsidhawo duucha woyte baalu horonsirawona kayi wedellu illacha tugge horonsidhawona kayinna broadcast media woyi social media no haammatarichooti Sidaami sharrorano babbaxxewo garinni jawa qeecha godo'le saino. Social media lowo geeshsha Sidaami garino la'niro jawa godo'le saino. Itophiyu deerrino la'niro odoo agadhattonte wiinamunni mashalaqqe afi'ratto. Odoo lamala saatera shiqqawoti heera dandiitanno, sette saatera shiqqawoti heera dandiitanno. Hattee kawaanni balaxxe afi'ratto daafira social media lowo afi'rino. Hatte garinnino giddo babbaxxewo garinni hedeweelcho babbaxxewo garinni buuxantinokki mashalaqqe mannu babbaxxeworicho afi'ranna noorichi kaajjadu gonne woyi kaajjado waate heedheenna laafu waatino hee'rawo, kaajjadu waatino hee'rawo. Kayi xa broadcast miidiyawa dangeemmo woyte televizhiinenna raadoone kayinsayite broadcast miidiyawa. Kuni lamunku kayinna baalanka mereersawo yaa dandiinanni. Togo yineemmo woyte ko'uri wona kayinsummore print media, online media yinayire, social media yinayire woyi rosewo manni woyi silke babbaxxewore hattee uduunnicho horonsi'ne amadino manni horonsi'ranno. Kayi social media konne broadcast media televizhiinenna woyi raadoone horonsi'neemmo ikkiro baalunku macciishshate raadoone mitto mine fanniro haammatu manni macciishshawo. Ha'nurimmate mittu afi'rinohu calla ikkikkinni raadoone mitto mine fanniro baalu macciishshawo, televizhiine mitto mine fanniro baalu macciishshawo. Kayi televizhiinenna raadoonete kaajjilli xa Sidaami gedeno dangummoro kaajjadu televizhiine kaajjiteewoti hala'lado televizhiine xa muli kawa haammata danchu garinni bashsho Sidaami giddo tuqu xaadooshshi woyi konne broadcasting media yinannihu Sidaamu Sidaamu televizhiinna ikka dandiitanno babbaxxewo garinni Sidaamu ragaa nooti televizhiinenna Sidaamu ragaa nooti raadoone shiimatella. Konni alba xa hala'litayi hala'litayi no. FM no hala'lite no, raadooneno hala'litayi no, televizhiinano bashsho mitte no xa lame ikkitayi sase konni garinni xa lexxitayi hadhawo. Kayinna loosono konni garinni bilchaatewoha loonsayi woyte hala'layi miidiyu tuqa tuqu hala'lawo woyte owaanteno daga noonsare koffeenyansa shiqishidhayi loosidhewo laalcho dagate leellishidhayi babbaxxewo garinni horonsira dandiinayina bilchaatino miidiyi mittu bilchaatewo qoqqowo halashshate jawa kaayyo afi'rewo gedeeti la''a dandiinanni. Mohe, Danchaho, kowiicho duurre ani duure kayisa hasi'reemmohu Sidaamu daga seeda diro sharrantu woyte sharrose gafa gantaakki assino woy kora coye ikkino yee kayisa baxeemmorichi isilaanchu tuqu xaadooshshi noosere kadammase, miicamase, riicamase haja la'awo bissara guute leellishawo hoogiyose daafiraati yaa dandeemmo, kayisa baxeemmo. Layinkihu kayinni isilaancho farco hooggiyo daafiraati. Lamenka ha'nura ikkiha woy lowo geeshsha guulcho base ikkiha lamenka bayicho seekkine ortesi agarino gari amandoomero kageeshshano Sidaamu daga wolaphitukki dikeeshshitawo yitawo harinsho no hedo nooena kowiicho tuqu xaadooshshe wonati kayisate wo'naaloottona elektirooniksete tuqu xaadooshshe la'nummoro televizhiinenna raadiyo kayisa dandiineemmona Sidaamu giddo magee televizhiinenna magee raadiyo no yine kayinseemmo yannara boodetella nooti tini nootino albillitte kaajja hasiissawo yitaati no. AMte noo raadiyono lowo geeshsha bilchaattinota ikkate haja la'aa bissano halashshate looso loossuro dancha lawaae. Albillitteno frequency modulationete woy FMte deerrinnino mannu hojji woy hallanyu tuqu xaadooshshe fa'nawo hee'rara dandaannona isilaancho mashalaqqe aannoha tuqu xaadooshshe fa'naahu hee'rara dandaannona hakkuno jawaata hasiissanno yitaati no. SMN lainohunnino televizhiine Sidaamu televizhiine lainohunnino woloota raaduubbano lainohunnino haja la'aa bissa illacha tugge tuqu xaadooshshe kaajjisha hasiissanno yitaati no. Wole kayinni lowo geeshsha illacha tuge loosa hasiissanno yitaati nooehu print miidiyu widoonni Sidaamu giddo loosaminorichi dino yaa dandiinanni. Borrote fultawo ikkitubba yaate. Garaho. Lawishshaho print media yineemmo woyte newspaper no, magazine no, joornaale no, hattono buubbaho borrubba no. Bumpers, Ingilizete afii bumpers, flyers yinayiri. Garaho borrubba noona tini borrubbano albillitte isilaanchimmase agadhino garinni shiqa hasiissanno. Konnericho loossawo woy bissara ledo halama hasiissanno haja la'anno Garaho tennera bissa kayinsati taatino. mitte maati lawihe wona kayisootto xa print miidiyu print media yineenna woy borrotenni fultawo borrote fultaworichi haammata woraqatta heedhawo. Konni ragaanni print miidiyu ragaanni Sidaami giddo dino yaa dandiinanni. Korkaatuno aanno owaante kayi lowote. Xa raadoonete woy mitte FMra woy mitte televizhiinera mitte higge sayisattorichi mitte hige sa''awo sae gatawo. Kayinni borrotenni woy print miidiyu ragaa fuleworichi dirrate kiiro lemoo dirono ikka dandawo, sajjoo dirono ikka dandawo worte horonsira dandaatto, diba''awo. Maareekkame fullawo. Ko daafira print media xa wole media laittoro, babbaxxewo qoqqowira laittoro, print mediyu noonsa, yanna yannate fulawo, aganuyi fulawo gaazeexi heerawo, yannate fulawo gaazeexi heerawo, lamalate giddo fulawo heerawo. Kuri kayinna konni giddono haammate hala'la noosi. Heerewo nafa ikkiro bilchaatewoha ikka noosi. Korkaatuno borreessamarichi maareekkame fullawo. Kayinni raadoonete mittege sa'arichi sae gatawo, wole ilama macciishshiishate lowo geeshsha mitiinsawo. Kayinnina mittege borreessamehu tayixe borreessamehu tayixenni gedenoo daggawo ilama, 3 diri gedenoo daggawo ilama hakkoye tayixe borreessine worroyiha afa dandiitawo. Kayinni raadoonete sa'arichi mittege sae baawo. Televizhiinete sa'arichi mittege sae baawo. Wi dokimente ikke nafa ofollawo ikkiro ba''ate rayise heerawo. Giddoyi ba'a dandawo. Babbaxxeworichi elekitironikete uduunni giddo woramewo daafira ba'a dandawo. Kayinni kuni borreessame fulaarichi maareekkamawo daafira print mediahono hajo la'awo bissa seekkite loosa hasiissanno Sidaami Sidaami garinni. Garaho, hakko bikkinni kowiicho kaajja hasiissanno woy albillitte haaru Sidaamu dagoomu qoqqowi giddo illacha tuge loosa hasiissanno yitaati nooeti maati lawihe? Miidiyu co'iimimma woy freedom of press yinayiti lowo geeshsha ninke Sidaamu giddo bashiiltinota ikka hasiissanno yitaati nooe. Korkaatuno konni albaanni nooricho xiinxallote la'a dandiineemmo. Press Freedom of Index yinayiti uurrinsha no. Kalqete deerrinni hiitti gobba mageeshshi odeessaanora odoo garuyi woy odoo qixxaawo addi addiri addi addiricho loossanno woyte hiittoo qoosso uyitaansa woy qoossonsa hiittoo garuyi agarsiissansa yaanno bikkinni deerra fushshinayna xaphishshu ministeerichi xa noohu ayirradu dokter Abiy Ahimedihu dayikkinni biilloonyihu dayikkinni sa'u gashshootubba giddo Tophiya ontikki deerraati woraahu, Turke sayikkite. Hakko bikkinni xa kayinni la'neemmo woyte woyyimma nooha lawaano, albillitteno tini woyyimma lowo geeshsha sufa hasiissanno. Odeessaanchu odeessaanchimmasi maafuda agare odeessawo gari noosi tuqu xaadooshshi gari. Odeessaanchu odeessaanchimmate maafudasinni babbaxxitino mashalaqqe dagate iillishaho hee'ra dandiitanno. Dagate koffeenyano dagate iillisha mangittete bissara iillisha dandaanno. Mangitteno dagate iillishidhara hasidhinore iillisha dandaanno. Kayinni konne loosaahu odeessaanchu umisiti qoosso noosi, odeessaanchimmate qoosso noosi, mashalaqqe afi'rate qoosso noosi odeessaanchoho. Mitte mashalaqqe odeessaanchu aye garinnino odeessaanchoho mashalaqqe aa didandeemmo, aa didandiinanni. Korkaatuno dagate hasiissannota ikkituro, dagate qarra tiraaworicho ikkiro, daga ku'litewo mitiimmano ikka dandaanno, daga afidhara hasidhinore ikka dandaanno. Kayi dagatenna woy mangisteteno injaannoricho ikka ikkiro, mittu gillesawichi kayinna woy mashalaqqe dieemmo umisita ikkitinokkita woy dagate ledo amadisiisaminoricho ikkiro mashalaqqe aate giddeetu noosi. Odeessaanchuno hattee mashalaqqe firfirse fushshate giddeetu noosi. Odeessaanchu kayi hasiri gede loosate maafudasi agadha noosi. Wona noommo. Odeessaanchu mangittenna woy daga giwansiisawo gari ikka dinosi. Daganna mangitte kiphisiisawo gara ikka dinosi. Mangitteno dagateno mereersawo garinni odeessaanchu odeessaanchimmate maafudasi rose fule hakko garinni loosawo. Kayi loosawo woyte odeessaanchu qoosso agarantinota ikka noosi. Odeessaanchu babbaxxinoricho loosa dandaanno, dagate mitiimma ikka dandiitanno, mangittete ragaanni nooricho ikka dandaanno. E''e firfirse loosawo woyte ikkado mashalaqqe afi'ra hasiissanno. Wole anga odeessaancho gawajjitara ikko odeessaancho loosayi loosira loosayi noo loosinni badhera qoltaati anga hee'ra dihasiissanno. Korkaatuno odeessaanchu loosawo maafudasi afe loosawo ikkiro loosirawo ikkiro dagateno owaante uyitawo ikkituro hatti mashalaqqe, mangisteteno owaante uyitawo ikkituro hatti mashalaqqe mitte woyi mittu lamu gillesebichinna babbaxxewo garinni togoorichi hee'ra dihasiissanno. Korkaatuno firideemete yinanni Ingilizete afiinni baqqa mitturi qarrisewosiri noosikkiha keeraancho baattora keeraancho looso loosa hasiissanno odeessaanchu. Maahoy, ledote kowiicho leda baxeemmorichi maati lawihe, odeessaanchimmate maafuda lainohunnino hattono tuqu xaadooshshe hiittoonni albillitte bilchaatisa hasiissanno woy odeessaanchuno odoo ikko addi addi qixxaawo dagate iillishawo woyte maricho assa hasiissawo yitaata Universal Declaration of Human Right yitawo uurrinsha giddono haammaturichi borreessinoyirichi no. Wona Freedom of Press inna Expression yine kayinsoommorichi giddo Tophiyu bayiriidi seerira quwa lemiina honse xaro lamenna cinaancho sasete iima borreessinoyirichi haammaturichi no. Odeessaanchu gashshootu bissanni ikko dagayiwinni co'e ikkewo garinni hilliinisira woy wodanisi kae dagano riicawokki gari, mangisteno miicawokki gari, isi uurrenna uurre loosawu halaaleho ikkewo gede hakko bikki worroyi qaafo worroyihano woy gadawe worroyihano sa hasiissaakki gede limiteeshinetine worroyirichi noona konni gari harinsho konni gari ikkitawo gede albillicho illacha tunge loosa hasiissawo. Garaho, hakko kayinsati mitte dhaala duucha woyte mito woyte mito mitte pirogiraame mitte qixxaawo loosatto woyte duuchuri xaadaahera hee'rawo. Mitto halaalsattora ati fushshatto maafudakki agadhite loosattorichi hee'rawo. Loosoottorichi kayinnina woy daga gawajjinoricho ikka dandawo. Woy mangittete mittu loosi mini handaari ragaanni mittu ogeessichi woy mitte daga woy mitte ikkitewo budune woy guruppete yinannita woy mitte gaamo baddale woy ikkewo garinni gawajjeennansa hedotenni koffeenyahono daa dandiitanno. Babbaxxewo garinni daggawo. Mashalaqqe adhite raa assatto woyte mashalaqqe adhite ka'e halaalsate millisatto woyte waajjishiishu gedeeri hee'ra dandaanno. Odeessaancho waajjishiinshayi gari. Gashshootu bissa ikka dandaanno. Waajjishiishu hee'ra dihasiissanno. Dagate ragaannino babbaxxeworicho loosittoro waajjishiisha waajjishiishu gedeeri hee'ra dihasiissanno. Wonano dagatenna mangittete mereero ikkite halaalaancho mashalaqqe araarsitawota dagate injo kalaqqawotalla loosatto. Mangitteteno mangittete widira higge roora dihasiissahe, kawa higge roora dihasiissahe, ati mereeroho heedheentinni lamenka raga taashsho garinni bilchaatewo gariiti. Kayinni waajjishiishu kawi ragino odeessaanchoho dagate ragiidino waajjishiishu hee'ra dihasiissawosi. Mangittete ragaano waajjishiishu hee'ra dihasiissawosi. Odeessaanchu xawu xawo ikkewo halallitte ikkitewotera doogote uurre loososi loosa noosi. Aguri, wori, konne assi, konne wori yinayisikki garinni umosi dandee maafudisi gari loosa hasiissana mito mito woyte waajjishiishu mangittete ragaanno ikka dandaanno, dagate ragaanno ikka dandaanno, deerru deerru ikkana togooricho hooga hasiissawosi. Korkaatuno mittu qarri noosikki baattora maafudasi agadhino garinni kalqete deerrino worroyihuno odeessaanchu odeessaanchu hasiri gede ikke loosa dandaanno gede qoossosi agarantino gede kalqete deerri worroyi Itophiyu deerrinnino worroyirichi no. Xa Sidaami qoqqowi gedeno albillicho togoorichi uurra yine hexxo assineemmo ninkeno. Konne ikkino daafira odeessaanchu mitturi qarrisaasiri nookki baattora loosa hasiissannosi yitawoti hedote gede ka'a. Maahoyye, kowiicho lede xaawa hasireemmoti wo'ma woyte yekkeerote hedo ka'awona odeessaanchimmate maafudi dagate golame loosate yitawoti ka'a wo'ma woytena odeessaanchimmate maafudi dagate ikko mangittete mereeroho hee'ne loonsanni loosooti ikkiina mite mite yannara dagate giddono halaale hogatto yanna heedhara dandiitanno. Mite yannara dagate giddo halaale hoogge gashshootu bissa giddonni halaale afi'ratto yanna heedhanno. Gashshootu bissa giddo halaale hoogge dagate mereero halaale afi'ratto yanna heedhanno. Ati mereeroho halaalaancho mashalaqqe dagate iillishanna halaalu iima calla halamattoha ikka hasiissannoha ikkiina dagate woggante woy mangittete woggante woy ikkitino bissara woggante loosattoha dikkino. Maafuduno hakko bikki difajjanno. Konni daafira Sidaamu dagano halaale baxxawote, albillitteno konne qoqqowo halaaluyiti guutino qoqqowo assinannihu mittimma mimmituyiwi mimmitu ledo hedo soorri'nanni malammayi falammayi geerru hedubbara ceammayiti konne qoqqowo guutino assinannihuna tenne hajara lowo geeshsha illacha tuga hasiissanno. Ninke odeessaanoyiwiino albillitte bainore taashshate, mittimma sufisiisate hattono guutino qoqqowira hasiisawore wona kayinsummorichi albillitte sufamawo gede guutawo gede haammaturichi mini loosi agaramawonke tawoti nooe ani odeessaanote deerrinni. Garaho, odeessaanote deerrino konne albillicho Sidaami qoqqowi gede odeessaanono mitto umosi dandiino maamari hee'ra hasiissannosi. Gambooshshu ማለት togo yineemmo woyte mitto maamara kalaqidheentinni odeessaanote qoosso yitawoti babbaxxitewo qoqqowubbara heedhanno odeessaanono ikka dandiitanno, babbaxxewo garinni noonsa maamaraho yineenna gaa'mite odeessaanote qoosso yineenna ma garinni hara hasiissanno yite deerra deerra worte loosidhanno gari no. Konni garinnino Sidaami qoqqowi gedeno odeessaanote maamari uurreenna odeessaanono aye waajjishiishinokkiha mangittete ragaano ikka dandaanno, dagate ragaano ikka dandaanno, aye waajjishiishinokkiha odeessaanchu noonna afewo rosewo halaale coyira dandaanno gede hakko garinni maamaru uurriro lowo geeshsha danchaho yitawoti ane hedo gari hendayi. Tenne garinnino Sidaami qoqqowino haaru xa Sidaamu qoqqowino safamayi noohuno konni illachi hundaanni odeessaanchu ma garinni loosa hasiissannota hala'lado xawo kalaqeenna ma garinni assitawota worro worreenna konni garinni loosiro ga'a dagateno ikkado mashalaqqe aa dandiinanni. Babbaxxewo garinni woyyaaweworicho Sidaamaho dhaabbata qoqqowo kalaqa dandiinanni daafira tuqu xaadooshshi ragaanni jawu loosi loosama hasiissanno. Xaphi assinummoro techo hasaamboommo hasaawi Sidaamu dagoomu qoqqowu mootimma mangitte albillitte jaawashsho qoqqowo ikkikki misashsho qoqqowo miinjunni, poletikunni, addi addi handaarinni jawaateho assate marichi hasiissanno yaanno uminniiti torbine hasaamboommohu. Konni bikkinni daataasininkeno jawa rosicho adhitino yineeti hendeemmohu. Mangitte daga macciishshitaata, daga mangitte macciishshitawo qoqqowo ikka hasiissanno yitaati techonke hasaawira jawiidi amadooti yitaati no. Lowo geya danchaho. Ayirraddu Sidaamu Miidiy Networke daa''ataanonkenna harunsaanonke Istuudiyoote ani Tseddeqe Tseggayehunna hattono Gezzaanyi Gaashshahu ledo mitteenni ikkine haaro Sidaamu qoqqowo kalaqamayi noohura kaajjadonna bilchaatinoha ikkate deerru deerrunkunni hajo la'awo bissa massa hasiissawo. Hattono babbaxxewo handaarinni loonsayiri loosamarichi hasiisawo, miinju, poletiku, dagoomittete handaari heerawona konni ragaanni noorichi makka hasiissawo, alba noo harinsho maa labbawo, xa albillicho konni konni gari taala hasiissawo yitawota fincine xinqine firfirsine araddiinse hasaawinsoommo. Konni hasaawinni rosichonna huwanyoote afidhino gede hexxo assineemmo yaate. Aantanno yannara konne kayinsummo hasaawinni deerru deerrunkunni ogeeyye miinju raga ikkiro miinju ogeeyye abbine, rosu raga ikkiro rosu ogeeyye abbine, hattono poletiku raga ikkiro babbaxxewo poletikinni fullakke woy bobbakke afantawo bissa abbine istuudiyote hasaawa assinayi ki'ne ledo keeshsho assineemmo yinanni kawaanni qaale e'neemmo. Techoonke qixxaawo konne jeefantino. Harunsitinoonninke daafira lowohunni assine galanteemmo'ne. Aantanno Sidaamu Miidiyu Netiworke qixxaawubbanke ledo dancha yanna. Keerunni.